Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Yes, tikilluaritsi maani Inussivimmi, Nuummi timersortarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput aallarteqqipparput. N-85 aamma Kussak 45 unammineranni GM aallartinneranni siullermeerlutik unammisut. Immikkoortumi siullermi 2-2-mik naammassisut. Aallarteqqipput. Tassa Kussammiut paasiniaaffigilaarakkit Aatu Løvstrøm seeqqumigut annersimagami kisianni qanoq annertutiginersoq suli nalunaarluni. Aap. Taamaattumik maannamut suli isersimanngikkallarpoq. Aamma annersimaguni taamatut nalunartumiillunilu ukua ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit immaqa pitsaanerusimavoq taamatut unikkallaannaruni una kampi ila. Suu. Kussamminngaanneersoq Peter Frederik Samuelsen. 2-2-mut isertitsisuusoq. Kussak siuartillugu. Uani unamminermi siullermeerluni siuartillugu. Suu. Unaana allapisoq arralisinnera takuuk aajuna. Arsaq eqqorluavikkamiuk. Tassa. Isertinnera kusanaq. Unammineq aallartimmalli N-85 Narsaminngaanneersoq marloriarluni siuaqqasaarami 1-0-imut taama 2-1-imut tamatumuuna Kussak muminnissaq sioqqullugu aamma arsamik ingerlatsinerusoq. Aamma målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Aatsaaginnaq isertitsisoq Peter Frederik Samuelsen. Soorluuna uani unamminermi malunniutillit ilaginialeraat. Suu, tassa taamatut oqaleruttorlunga una Peter Frederik Samuelsen. Qularnanngitsumik aamma kampini allani takullattaasarumaarparput. Aammalu inuusoqigami siunissami neriunaatillit ilagivaat. Suu, tassa Kussammiut unammineq aallartilersoq eqqaariikkatsigut 1990-ikkut 2000-ikkullu aallartilaarneranni isikkamik arsaannermi angutini inersimasuni sunniutilerujussuartut inissisimanikuupput semifinalerparujussuit angusarnikuullugit silami pissartanngorniunnermi. Kinguaariit nutaat maannakkut naqqaninngaanniit Kussammiut sanarforujoorpaat ukiut tulliuttut. Taanna siuariartuutigissaqqooqaat. Suu. Aamma N-85 aamma taamaappoq taakku puigussanngilagut. Aamma N-85 arsartui inuusoqaat. N-85 aamma tassa 1990-ikkunni aammalu 2000-ikkut aallartilaarneranni aamma malunniutilittut inissisimalluarnikuupput. Søren Thorning Hansen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Kussak 4-2-mut siuartillugu. Tassa Kussakkut uani qanoq, anden halvleg aallartinneranni sukariarnertik assut iluaqutigivaat. Første halvleg aallartikkamik aallartinniaruusaarnikuugamik qularnanngitsumik isumaqatigiissimapput sakkortunerusumik aallartissallutik. Taamaalillutik aamma iluatsillugu målinik marlunnik siuariikatapput. Aamma Aatu Løvstrømip aninerata kingorna iligiit nutaamik imminnut, Suu. Inissiteqqinniarneq aqqusaaqqaannguatsiaramik Kussammiut. Suu. Maannakkut tunniusseriarnermi uniorlugit tunniussinerat arlalipparujussuit Kussammiut muminnissaq sioqqullugu iluatsinnerlioqattaarpaat. Taamatuttaaq aamma N-85-ermiut. N-85 periarfissarsiorpoq. Alaba Thorning. Periarfissarujussuaq. Suu. Målmand aquinnerussanasoralugu una immaqa. Suu. Qulaateriaraluaraa. Alaba Thorning. Peter Drejerimut tunniuteriaraluakkani iluatsinnagu. Laban Berthelsen. Piareersimalluarpoq. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi, muminnermi tamarmik marloraaqqasinnarlutik. Mumereernermi tulleriiginnarni Kussammiut isertitsigamik. Kisianni N-85 isertitseriarnissaminut periarfissai amerlanikuunngillat. Suu. Muminnissaq sioqqullugu taamaattoq periarfissat takkuttut marluk atorluarnikuullugit. Suu. Taamaattumik Kussammiut målinik marlunnik siuaqqagaluarlutik ajugaalersutut misiginiversaaqqissaarnissaat. Suu. Taanna taakkununnga pingaaruteqassaaq. Aarit, Aatu Løvstrøm takanna iserpoq. Suu. Pissanganaq. Soorlu una. Nimersimavaa seeqquni takanna. Suu, kisianni aamma arpannermini ajoqutigerpisinngikkaa soorlu. Annersinnaveersaaginnartussaassavaa. Aatu uterpoq. Taama amigaatiginnalerparput N-85-ermiut nukarlersaat. Suu, tassa taanna qularnanngitsumik unamminerup naammassiartuaarnerani isertinneqarnissaa. Aamma periarfissaq N-85 pissarsigalluinnaqqissaarpaa. Suu. Søren Thorning Hansen periarfissarsiorpoq. Alaba Thorning. Aamma, akiani. Tassa futsalimi målit saatungaanniitilluni arsap inissinniaqqaarnissaanut piffissaqarnerluunniit ajorami. Suu. Mianersuutassat ilagilluinnagaat tassa aatsaaginnaq N-85 arsaq taamaalillugu immaqa isertitsinissariarnissamut periarfissiissutaasumik annaagialluinnaqqissaarpaa pingaartumik målip saavani qeqqata tungaani arsap inissinniaqqaarnissaanut piffissaqarneq ajorpoq futsalimi unammisoqartillugu. Suu. Periarfissangaatsiarneq Narsarmiut aamma pissarsigaluarput. Aatu Løvstrøm. Oo. Aajuna. Oo. Arsap illuanut, illuanut noriasaaqattaapallak. Suu. Sammiu målmandiat Steven Skade. Annaassillualaavittoraasut. Aajuna. Takuarput, aajuna. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq Narsarmiut kilaasi Louisennertaata målmand qulaatilaaginnarlugu arsaq iserteriarsinnaallugu. Tassa malunnartumik N-85 sukariaallakkiartorusaaraluarpoq. Illuatungaanili aamma Kussakkut piareersimalluarnera malunnarami. Tassa mumereernerup kingorna sukariaqqillutik iseramik. Taamaaginnarniartussaassapput. Una siuaqqanertik paariinnassagunikku. Narsarmiut aamma arsalerillaqqissukasiupput. Suu, assut. Takanna nummer 11 kiatilik Kilaasi Ludvigsen. Aamma Aqqalusiip misilittagartugami assersuullaqqillunilu. Imaaliillaannaq qaangigassaannginnami. Kia kingulliulluni arsaq attornerpaa, teqeqquaninngaanniinngooq aallartinneqassaaq. N-85 Arsamik aallartitseqqissinnaavoq. N-85 indspark. Nuka Mark ajunngivissumik aamma isertitseriaraluarpoq. Suli periarfissarsioqqippoq. Kussak arsamik aallartitseqqippoq. Tassa una unammineq ataatsimut isigissagaanni Kussak malunnartumik aqutsiniarnerusoq ila eqqaareerparput. Procentinngorlugu arsaq maarinera Kussak paarinerunikuuaa aammalu ulorianarnerusunik chancilioqattaartartuullutik. Kisianni illuatungaani N-85 arsaq paarillattaartarpaat. Peter Frederik Samuelsen. Tassa taanna. Oqilaua aamma. Suu. Arsalerillaqqillunilu Nick Eriksen Nathansen. Tassa Nickiuna Aasiammiuni arsallammassaarni siuaasaqarpoq. Suu. Aamma. Tassa Eriksenikkut kinguaariit taakku aamma timersornermik aallussilluartut. Suu. Ilaat. Aataat aallarniutigeriarutsigu Erik Eriksen T-41 1970-ikkunni peruttulernerani iligiinni pingaaruteqarluartut ilaat aamma arsalerillaqqittorujuuvoq Aasianni HF-ernitta nalaani utoqqasaani arsaattalereersoq takusarnikuuarput qanoq arsalerillaqqittigisoq. Aatu Løvstrøm periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Taavalu Nickip angaava. Immaqa taanna aamma inuppassuarnit ilisarisimaneqarpoq. Nick Eriksen Nathansenip N-85-iminngaanneersup angaava Allan Eriksen. Aap. Nunanut allanut unammisartuniinnikuuvoq aammalu arlaleriarluni timersoqatigiiffik Nuuk peqataaffigalugu pissartaaqataasarnikuulluni. Suu. Maanna taassuma dommeriuneq aqqutigalugu isikkamik arsaanneq suli akuuffigerujoorpaa. Suu. Tassa suli Kussak målinik marlunnik siuaqqavoq, 4-2. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Taakkua tunniussinerliortarneri Kussamminngaanniit, immikkoortumi siullermik eqqartukkagut aamma suli sukkut tamaani takullattaalaarpagut. Suu, akuttuneruleraluarput. Suu. Tunniussinerliorneri Kussammiut tunioqaannerat ataqatigiinnerujunngorpoq. Suu. Unamminerup aallartinnerani immaqa minutsit 10 15 siulliit Kussaap tunniuteriarnerliugai arlaqaalukkamik. N-85-ermiut suli maannamut tunioraannertik iluatserujussuanngilaat. Uani unamminermi takorujussuanngilagut imatut presserillaqqittorujussuarnik taavalu inuit ataasiakkaarlutik imminnut tikipilooqattaartunik imminnut taamatut takunngilagut. Uku unammisut naammassippata ammaanersiortoqartussaavoq. Taava ammaanersiorneq naammasseriarpat nalunaaqutaq arfininngulernermi Nagdlunguaq aamma Kaassassuk unammissapput. Tassani ilimagisinnaavarput. Immaqa timi atungaatsiarlugu sarmissaannerit. Suu. Tassani takunerunnissaat ilimanarpoq. Ukua Nagdlunguakkut arsartariaasaat sakkortulaartorujussuusarpoq. Kisianni Kaassassikkut maani anguniuttoqarnerani assut una Søren Kreutzmann. Aap. Immikkut malunganialaarumaarput. Qularnanngilaq. Aatu Løvstrøm. Isertitseriaraluarpoq. Aatu. Assut malunnarpoq iligiinni sunniutilerujussuusoq. Suu. Nummer 7-imi kiatsilik Kussammiuni Aatu Løvstrøm. Isersimalernerani aamma tunioraannerat sukkatsinnerullunilu. Suu. Immaqa siumut naatsorsoruminaatsunik periarfissarsiorniarneq. Nuka Mark Nielsen. Qeqqanooriakkani iluatsissimasuuppagu Narsarmiut isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Tassa Kussammiut tunioraannera assorujussuaq iluaallappoq Aatu isereernerata kingorna. Martin Sikemsen. Aatsaannaq isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Steven Skade. Kussammiut målimiittuat. Aallartitsereersoq. Suli arsaq piivissorneqanngilaq. Kussammiulli arsamik aallartitseqqissinnaallutik. Dommerip suata tungaanut tikkuarpa? N-85 indsparkissaaq. Naa, frisparkiusimarpasippoq. Dommerip, naa, imaluunniit nateruna aallarterneqaqqaalaarniartoq. Målmandiat ilaatinneqarmat pakasaassutaangajavippoq. Suu. Tassa N-85 sukariallaqqagaluarpoq. Aamma kisianni Kussammiut måliminnut illersuinera assut eqeersimaarlutillu pigami iluatseqqavaat. Sinatungaaninngaanniit N-85 aallartitsilersoq team timeout. Narsarmiunit piumasarineqarpoq. Aamma. Anaana. Ai. Sassariaqaluarpugut massakkut ila qarsiinnassaartaa. Taava, ai, imatut paarseqassanngilaq ima ungassutigalugu inkumut. Apussaaq paarissagissi. Aa. Saneqqutserialerisi timita apoqqaanassavarsi. Ai! Ila, tusaavisi? Qarserissuusi? Paarisarsi paariinnassavarsi. Qimassanngilarsi ila, ungasillissanngilarsi. Manmut mannaarani alartarnagu, iviaqattaannaavillugu. Nikikkaanni ila. Tamaassanngilaq. Oqartussuusi nikissanersoq nikissannginnersoq maliinnassanersoq maliinnassanersoq ila. Måliaqattaalaartoq taama. Qaali. Tassa isumaqatigiissutigeqqiluppaat N-85-ermiut parserineruniarlutik. Inuit ataaseq tamarmik paarsalerlutik parseriniarlutik taavalu måleriarnerunissartik isumaqatigiissutigivaat. Ulorianangajaassinnaavoq målit taama saavaniitsigaluni salloqittaariarnissaq arsaarneqaraanni isertitseriarnissamut allat periarfissarsinerani tamanna kinguneqarsinnaagami. Målmand avalassimangaatsiarmat iserteriarnissaanut periarfissaqarpoq. Tamannali iluatsinngilaat. Minutsit arfineq-pingasut. Inorlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suu. Nammineq apuutissanerlugu, apuutingajavippaa. Tassa taanna Peter Frederik. Peter Frederik Samuelsen. Assut uani unamminermi takutitsilluaqattaarpoq. Suu. Aamma una isertitseraluartoq anføreriat Aqqalu Zeeb. Målmandip arsaq attoqqarluinnarpaa, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Kussak arsamik aallartitseriassaaqaajuna. Målkast N-85. Minutsit arfineq-marluk sinnilaaginnarlugit amigaataagaluartut. Suu. Målinik marlunnik siuaqqaneq ajugaanissamut suli qulakkeerinnissutaanngilaq. Suu. Kussaalli ajugaanissani qanilleriarujussuangajavippaa. Peter Frederik Samuelsen isertitseriaraluarmat. Aajuna. Målit napasuat eqquinnaramiuk. Indspark Kussak. Periarfissarsiorpoq. Tassa Aatu iseqqippoq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa måli. Uniulaaginnaramigit. Suu. N-85-ermiut kilaasilu uisinnertaat. Arlalaarluni ulorianavissumik isertitseriartarpoq unamminerup ingerlanerani. Kisianni ataatsimut isigissagaanni eqikkakannerlugu N-85-ip isertitseriarnissaminut periarfissai mumereernermi ikittuararsuupput. Suu. Kussak. Taakkununnga målip saavani peqattaartupilussuuvoq. Kunuk Petersen N-85-ip målimiittua mumereernermi unamminerlumi tamaat suliassaqalaaginnaavippoq. Suu. Torrallaavillunga. Nammineq apuussinnaavaa. Ala. Nå. Inuttaa ilanngullugit arsaarpaa. Suu. Aatsaaginnaq N-85-ermiut ajunngivissumik isertitseriarnissaminnik periarfissarsigaluarput. Suu. Taamaasilluni apuussimasuuppat unammineq pissanganaqqinnaamik inissingajappoq. Uani tassa Kussammiut ajugaasinnaanissaminnik periarfissaq qanillingaatsiarpaat, Laban Berthelsen 5-2-mut siuartitsimmat. Tassa målini pingasuni siuarput, 5 minutsit 30 sekundipajaallu kiserngorunneranni soorlu ukua ilimanarsiartortut Kussakkut. Kisianni suli arlaannik pisoqarsinnaagami N-85 sukariaqqikkuni målersinnaaguniluunniit qiimmaallallutillu. Kisianni N-85 isertitseriarnissaminut periarfissarsiniassappat arsamik tigumminngitsut nikerarnerusariaqassapput, uani tulleriiginnarneq arlalinnik takuarput. Arsamik tigummisoq tunisassaarutaqattaarpoq, uani tunisinnaasaa ataasiinnapajaajuvoq. Suu. Ilai uninngagamik. Aamma oqilalluinnarpoq Laban Berthelsen. Suu. Kussamminngaanneersoq. Arfininngulernermi Nagdlunguaq aamma Kaassassuk unammereerpata taakkua kingorna unammineq aallartittussaq. Tassaavoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Nagdlunguaq, imaluunniit Sineriak Futsal. Aap. Aamma B-67 unammineq pissanganartorujussuarmik. Suu. Pisoqarfiusinnaasoq. Ilaana. Aamma unammersuarnerit ingerlaqqinneranni kikkut ujaminnanniunnernut anngukkumaarnissaannut aalajangiisooqatariaannaavoq. Suu. Unamminerit iligiit ukua taama tamarmik sakkortulluinnartigisut eqqarsaatigigaanni. Søren Thorning Hansen isertitsivoq. Aatu Løvstrøm tunniussiseralugu. Taamaalilluni Kussak 6-2-mik siuarpoq, tassa imaappoq. Ilimanartorujussuanngorpoq. Suu. Pointit pingaaruteqarluinnartut Kussaap uani unamminermi ammaanersiornermi pissarsiarilinnguatsiarpai. Suu. Kussammiut avannaani anguniunnermi Upernavimmiut, Kangaatsiarmiut, Ilulissarmiullu unammillugit futsalimi pissartanngorniunnerit naggataarneqarnerannut angunnissartik angunikuuaat. Takanna assut arsalerillaqqippoq. Suu, nummer 11. Kilaasi Ludvigsen. Suu. Aajuna arsamik tigummigaangami assut arsaaruminaatsinneqartarpoq. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissarsinissamut. Qanittuararsuanngoraluarpaat Kussammiut. Teqeqquaniilli aallartitseqqittussaassallutik. Sinaatungaaniiunngikkuni. Tassa kampip tullia Nagdlunguaq Kaassassullu unamminissaanni assut aamma pissanganassaaq ukua Nagdlunguarmiut sukkallutillu nakuusaramik. Illuani aamma Kaassassuk sukkasoorujussuugami. Nagdlunguaminngaanniit eqqaalaarutsigu una Markus Jensen peqataasoq takusinnaavarput. Dommeri sumut tikkuarniarnerpoq. Nalornisunnguamik. Kussak indsparkertussanngortippaa. Nikkip tunniuteriakkani iluatsinngimmagu Kussammiut arsamik aallartitsisussanngorput. Aqqaluk Zeeb, Kussak, indspark. Sinaatungaani taama aallarteqqissinnaavaat. Søren Thorning Hansen. Nå. Natermut quaattoqarnera takunerisaanik N-85-ermiut isertitseriarnissaminnik periarfissarsivissoraluarput. Martin C. Kimsenip iluatsinngeqqalaaginnaramiuk. Suu. Arsaaffiummina qeqqani takoqqusaarut immaqa naluara masalaarsimanersoq arlaata kiagunneranik quaattoqarnerata kingorna Kussammiut assersuisui ataatsimik amigartutut inissimmata N-85-ip isertitseriarnissaanik kinguneqangajalluinnaqqissaartoq. Suu. Tamanna. Suli N-85 arsamik aallartissaavoq. Kisianni tassa allannguinissaq N-85-imut nukinginnartorujussuanngoqqavoq maannakkut. Sakkortuallaamik pineqarsimammat nummer 11. Peter Frederik Samuelsen. Aajuna. Ja. Nukkilisinnguatsiaramiuk. Suu. Arsaariarnerani. Aajuna. Seeqquatigut una natermut tummaqqasoq niua eqqoramiuk neriunniarta annerusumik annersimassanngitsoq uani unamminermi assut iliminut pingaaruteqarami. Suu, assut. Peter Frederik Samuelsen takanna nikueqqaarpoq. Kisianni mumereernermi frisparkertitsinerit ikittuararsuupput. Suu. N-85 marloriaannarluni frisparkertitsivoq Kussak ataasiarluni. Suu. Tallimat angunnguatsiaraluarpaat muminnissaq sioqqullugu N-85 frisparkertitsinerisa. Peter Frederik. Ajoqusernasorisarput. Suu. Suli sukkasoorujuuvoq. Periarfissangaatsiarsuarmik sanileraluarput. Suu. Tassa taanna N-85 uani unamminermi immaqa amigaatiginngaatsiangaatut eqqaasinnaavarput tunisassanngorluni nikipallattarnissaq arsamik tigumminngitsuni. Suu. Taanna amigaatigisaqattaarpaat. Nikki uani aamma tunisassaaruppoq. Inoqannginnersaq isimmitsiffigisaa tassaniittoqarsimasuuvoq periarfissaq annertusimasinnaagunaraluarluni. Suu. 1 minut 43 sekundit kiserngorput uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Soorluuna Kussak ilimanarsilluinnartoq. GM-ertoqarnerani 2019 timersortarfissuaq inoqangaatsiartoq. Suu, unammineq siulleq inuppaalussuarnik isiginnaarneqarpoq, aamma tassuuna takusinnaavarput ukiuni makkunani futsal qanoq soqutigineqartigisoq. Suu. Timersortartorparujussuarnik meeqqaniit utoqqasaat tikillugit futsali soqutigineqarpoq. Suu. Aamma isiginnaartuniit. Nuup pissartanngorniunnissinut anguniunnerit Nuummi pimmata kanani timersortarfitoqqami inupparujussuit isiginnaaqattaarput nippaatillugu assut. Alianaapput takanna timersortarfissuaq taama nippassimaarfiutigisoq isersimaffigalugu. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput. Frispark. Kussammiut nummer 10. Niels Jakob Hansen. Attorsimammagu N-85 frisparkertussanngorput. Inissisimaffissaannut dommerit Innersuutereermagit Rasmus Johansenip. Talineq ullaqqanngimmagu toqqaannarsinnaavoq. Aamma uniorluni. Målkast. Kussak 45. Rasmus Johansen, una periarfissaq qanoq kinguneqassanersoq takoqqaalaariarlugu. Tassalumi Aqqaluk Zeeb isertitsimmat Kussak 7-2. Ajugaanissaa taamaasilluni qularnarunnaarpoq. Suu. Aatup kusanavissorsuarmik tunivaa Aqqalu. Aap. Tassa immikkoortup aappaani Aatu iseqqinnermininngaanniit tunniussaasa aappassaa. Eqqaaleruttorlugu una Rasmus Johansen dommeriusoq. Aap. Rasmus puigunaatsorsinikuugunarpoq. Franskit tusaamasarsuit maanga Nuummut tikeraallarmata. Suu. Isertitsiffigigamigit. Arsaaffik taseraannaasoq. Suu. Ivigaasaqqat suusut nalupajaarallaratsigu. Suu. Taamanikkut tusaamasanik akuuvoq Robert Pires Arsenalimi arsaattartuunikoq franskeq. Sekundit 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassalu Kussaap pointit pingaaruteqarluinnartut marluk pissarsiarivai. Suu. Noah, illit uani kampimi kina toqqassagaluarpiuk toqqaasussaasuuguit arsarluarnerpaatut? Aatu isernermi kingorna pingaarutilerujussuuvoq. Kisianni aamma Peter Frederik Samuelsen. Suu. Uanga aspiukkuppara arsarluarnerpaat toqqarneqarsinnaasutut. Aamma Aqqalu ajunngivissumik arsarpoq. Suu. Taakku pingasut arlaat. Dommeri allaqqinnaamik maluginiagaqarsimanngippat. Imatut N-85-ermiut inuttut ataasiakkaarlutik immikkuullarivissumik takutitsisumik takuffiginnginnatsigit. Tassa taamaalilluta Kussak 45 aamma N-85 unammineranni Kussak 45 arfineq-marloraarlutik, N-85 marloraarlutik ajorsartut. Takanna imminnut qujaffigeqqaarallarput taavalu unamminerit uninngallatsiartussaapput ammaanersiortoqartussaammat. Ammaanersiornerlu naammassippat unamminerit nangeqqinneqassapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq unammissammata nalunaaqutaq arfininngulereerpat taakku aallartilerpata Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.